karam da maritum birta Karju long pen Ningduk lo ningbang down phak lo itum kaching honai Karbi Anglong YouTuber ni Ruplins chevoi alupu ko an apolong tong alang chevoi lo ne Neli chinun de sitame 8:30 lom ansi Neli birta bang Karju dun lo jirpu pen ladak tibok tirai lom kiju Phan barju pen amat 8:30 lom ansi Neli hemang chile de pen ke pina a message thek long lo lapen ke status ki post bank dolo rest in peace pu lasupen ke thek long pen men ke shock da lo relita jasemet isi ning ki oido the bang ke Karbi Anglong no non Karbi YouTubers dok pikano hisap si un e lasi lasupen madum ni ta chipur e latum a video kilang pelen ne YouTuber mate YouTube channel kangpu kalipu atheke alangtum halo Karbi Anglong long YouTube kangpu chengatum lapen ke Ratum Phan inspiration ki pipon ke ne amata 45k subscriber andolo bonta like kunat pen sikilong lokili loputangte atum pen bidi kilong pen ajolo ni Ruplins diaries pen ni kachitong cheng lake fourth YouTuber meet ahulo 2023 aninkan koka alo nitum kili dama hu bangke ni Ruplins diaries wang velang anke alamso pipen ke alang wang lo achar pen Neli same theklong lo hala bangso hut ke alang subscriber la pen ke kapre YouTuber to pen kang ni aning karong ka chipi log lo pinang ana tum ke social media long lek kachiparjan kaprek la pen ke real life long lek kaprek la puson dope ponta ni Ruplins diaries Phan ni ka theklong antame zero attitude alang le ahok supu madu a subscriber pe lechitong lapen ke YouTuber pe lechitong nonta lapen ke rat atum pe lechitong nonta alang kai ke potame aning karong kang nek pesi video long asame theklong long lapen ke anpata alang li kai long so orlo tum Phan awareness ki pipon asai bang alang li aning hang pe sumila ro hang pi Phan apran kamudet ahut tame alang li ke social media made through YouTube pen alang li Narendra Modi lapen ke Himanta Biswa Sharma phasi direct aning ki thi justice ki pipidet pen jo alang li aning ki pung chipaklang don hasota so orlo tum Phan raikom thek po alang ki pu laan ke thek lapen ke laan courage do alang li kach danji Phan lasona bang phi itum lom pen kedam juila ke Ningduk kadokave lapen ke lost pick hangjang Lasi ahok sipu alang li chingki me pick an Neli same batai si belang ka chingki lo ni Ruplins hello fast one han thai long cheng Karbi Anglong YouTuber community pu isi WhatsApp group do hala dak sitame kaprek alo so YouTuber do sitame alang bangke nang pachilai dun pick lapen ke nang pang nek dun hadak sitame aning si me pick an lapen ke asuso YouTuber tum Phan asme alang li kerung pon ning hang o lasi patmi 3 ani alang li chevoi ju ke pinang an aratum aning oil peng aningduk lo alang chevoi ju patmi apol dongkam kam lo sining birlak o pusipu lapuson apol hut alang li Phan in water ki on ji mate ki off ji po hot si alang li Phan current bang shock dun det pusipu labangso in water power ki thi on power ki thi ki shock pen joksi alang li apran bang dam ju lo lasi alang li hemalong ke do tum Phan ansame Neli hirjume pajer dono lapen ke alang li karjong chomrong me kili dun pe mei Phan same Neli hirjume pajer dono lapen ke alang li karjong itum Karbi khai dum Phan alang li same hirjume chipidun bom po pusi Neli ning same thepono